Олохпуттан кыракый остуоруйа. Эһиги билэҕит да миэхэ илиибэр 20 сыл тухары ытыспар харандаас уһуга хаайтаран баран сылдьар. Хайдах харандаас уһуга миэхэ илиибэр киирбитэ диэн мин олохпор саамай акаарабай түбэлтэм. Суох ким даҕаны миигин харандааһынан бырахпатаҕа эбэтэр мин харандааска охтон түспэтэҕим. Онно барытыгар мин буруйдаахпын. Мин эрэ уонна ким эрэ эмэһээтэ. Ити түбэлтэ мин бастакы кылааска үөрэнэр эрдэхпинэ буолбута. Уроктар буола турбуттара, онтон учууталбыт биирдэ мунньахтыы барбыта, Онтон оҕолор учуутал суох кэмигэр талбыттарынан тугу эрэ гыналлара. Ким эрэ кэпсэтэр, ким эрэ оонньуур. Мин миэстэбэр мээнэ олорбутум. Онтон мин утары олорор уол чэс мыйынан Дэйв диэн ааттыахха. Дэйв кимниин эрэ кэпсэтээри олоппоҕуттан турбута уонна төҥкөйбүтэ. Ровно киһи хараҕын далыгар чуп-чугас эмэһэтин миэхэ көрдөрөн баран турбута. Мин онуоха тугу эрэ уруһуйдуу олорбутум этэ дуу, тугу эрэ суруйа олорбутум этэ дуу. Уопсайынан миэхэ илиибэр харандаастаах этим. Миэхэ өйбөр тугу эрэ акаарабай санаа киирбитэ. Арай мин Дэйв эмэһэтин харандааһынан таарыйан көрдөхпүнэ дьоно туох буоларый диэн санаабытым. Ыйытыман даҕаны тоҕо инник диэн толкуйдаабыппын. Кыра оҕолор тугу гыналларын бэйэлэрэ даҕаны билбэттэр. Туох ыарахан аайы харандааһынан эмэһэни анньарда. Өйдөөх оҕо эбитэ буоллар харандаас уһуктаах өттүтүнэн анньыата. Онтон мин саамай өйдөөх оҕо буоламмын, харандаас уһугунан буолбакка ластигынан эмэһэтин таарыйаары гыммытым, онтон уһуктаах өттүтүнэн илиибин баттаары гыммытым. Харандааһынан эмэһэтин аспыппар киһим соһуйан эмискэ кэннилии түспүтэ. Эмэһэттэн харандааһы баттаабыта уонна илиибин тэһэн кэспитэ. Онньаатабын. Наһаа дириҥник киирбэтэҕэ. Ол да буоллар ыарыылаах соҕус этэ. Илиибин ылбытым, онтон харандаас илиибэр кырдык хачайданан-хачайданан баран саккыраабыта. Дьэ ол кэнтэн илиибиттэн хаан саккыраабыта. Ыарыыга наһаа улаханнык кыһамматаҕым, ол оннутугар ынырык кыбыстыбытым. Ол кэнтэн туох да буолбатаҕын курдук паартаҕа мээнэ олордохпуна, ким эрэ илиибиттэн хаан сүүрэрин көрбүтэ уонна эппитэ: «Илигиттэн хаан тахса турар дии!» Миигин бырааска эмтии илдьибиттэрэ. Дьиҥинэн миигин эмтээбэтэхтэрэ даҕаны, баара-суоҕа илиигин суун диэбиттэрэ уонна миэхэ пластырь сыһыарбыттара. Онтон харандаас илиибин тэспитин кэннэ, ытыһым тириитин иһигэр харандаас кыракый графита хаайтаран хаалбыт. Оннук гынан харандаас уһуга мин илиибэр олоҕум тухары бэлиэ буолан баран сылдьар. Буолар да эбит. Тылбаастаата уонна текстэ аахта Якут Voice. Арай олоххутугар тоҕо эмит интэриэһинэй күлүүлээх остуоруйалар иһин баар буолуохтарынан комментарийга суруйарын ааҕарга интэриэһинэй баай буолуо. Видеоны сөбүлээх буолахытынан лайктаан, ити курдук эмиэ Домикс видеоларын озвучкалаан иһэм кыра-кыратык. Стримнарга иҥкиирэ сылдьарын эрэ.